Quiero relatar lo que a mí me sucedió cuando la otra noche mi sueño se turbó. Un hombre parado con algo me apuntó. Encendí la luz cuando vi que era un ladrón. Uy. Cuando me miró, yo temblando lo miré. Cuando se acercó, yo sin habla me quedé. Salga de la cama, enseguida me ordenó. Yo lo obedecí y verán lo que pasó. ¿Qué es lo que pasó? Que se desmayó. Ven, al suelo, ven. Ay, pero ven a robarme a mí. ¡Au! Ven, ladronzuelo, ven. Ay, pero ven a robarme a mí. Uy. Cuando me miró, yo temblando lo miré. Cuando se acercó, yo sin habla me quedé. Salga de la cama, enseguida me ordenó. Yo le obedecí y verán lo que pasó. ¿Qué es lo que pasó? Ay, que se desmayó. Ven, ladronzuelo, ven. Ay, pero ven a robarme a mí. ¡Au! Pero ven, ladronzuelo, ven. Ay, pero ven a robarme a mí. Y ni te creas que te estoy cerrando el ojo. Lo que pasa es que te despertaste y traigo el ojo pegado. ¡Óyeme! Ven, ladronzuelo, ven. Ay, pero ven a robarme a mí. ¡Au! Pero ven, ladronzuelo, ven. Ay, pero ven a robarme